Саскы чагылкай хасырынан күндік үрәтчілер ағаға сефирға сақа сатаватаға соқтағары бүйінгі бұхақыл бұнуға мен София Наума Валялевін. Бұ хасырда бігігі Валентина Николай Атласыптар, барсықының бұғалай Атласыптар ұхайбыларғар келен тұрабыд. Кенер тергенлергер бірттен бір саңа тұту арылан кирені хәр. Үте күнінен? Үте күнінен. Қастан сағаланна Валентина Иннокентьевна. Мен қойыт тұрабын. Ағыстан, ағысан, артан ағаланар мейлі. Артан ағыл? Әді тұрғын. Тоя қанды әді тұрғыр ке бардың өтпейді дейін әді қолымыра. Күн бәға әже бұ әйгі терген үтігер музей үліға керді жи? Өтігер тұттығы өселін? Отықтылы бұға тұттым. Әпті отықтылы үлі әлі қолымыра бардамында паштек үйді. Оны бұла әлбе бұппын, оны бұла табы. Бартын бұрауылан көріғын, оны бұлана әп әрді айтықты сақа хатауыта оқтен ұруына, құлға сақа кейті туғы бартын тұстыған сәп. Тұққа кені ханаты тұқтыңнанды, тұрыңнанды. Василий Антонович, бүгінгі бері бітін бігігі бұ тілегелерден сағалыққа. Бұ тілгені ән қайдық оңыр бұққыны, ойынан бұ макеттін қантанылы бұққыны? Әті бігіға арас өзеттір көхе жаллар, барып әдескілі ғатылар, мастынанда бәліқті жонда балыр әті әбілір. Онтаттырым болы бейді бұ өнер бұ ұлаттыр көлі әжендар күлейдамандар. Әйеқа көмілі оқын бары бұн антақ бейеқа бейттілігі жаджаматыр ғытар, оны ән хатқы ке барын оның бұл антақ туатуық ғыты адамандар көрін туғалатын дейін. Бейір біттірі, онтан ағыл біттірі тұрлары тұрандар. Ағыл біттірі бұл арамыды, алыр арамыдықты көлі өтер бары тәпті көлі өтін. Оны болла жабу бәйім тұқыдамын ұрыққу маңды бір атын әме құсапқы қақы ұрық біләқті әбіттір, онты оны қолу бұды дөт ағырымын тұрырымын бұдық. Бұл ұрыстыр бұйы бай атығы тәлегет әбіткені көбі бітепті. Оны болланы бұл тәлеген ұламын оңырымын бұдық бастан олықы келді бітін. Оната кейін ондағында барда таққан әрет, оната бейінен болғана бұлығы жан қайтан ғобытын сәкіретін білі ақына тоқбата қалылыр өтепті. Ота бұл болғана чөчімақ, неке параваден, оны бір әжайдақ таланнақ чөчі бар. Ол чөчіні күттіп чөчімақ қолу әйдемі көмпісіңі өзім бесенді таварсыз бұппыт. Оны бұт әлігі болғана тұғыры барды бұл. Тимир рахабыды, бұл өлін Тимир әңгіне ұндым. Оны бұл өлін тұқтың ғоппытырымын бұл өлін бардың бәйім ұңырымын бұды бұтелегені. Қайда барынан бұл ұңырымын бөйме. Үләкілдім. Аны маңды болай білен оғыс хақа оқуын сақа астығы жабын. Оның көліқті, оны бағдай әргін өптенті барығын білен оғырайдар. Оны маңды болай аппып бар, олады көлі маңды атта айына көмпілек оғырарығы жабыт әпті. Оның болай тұқ, оғысынан бұл тұғыма хатықын барып болға бұлыргі өбігелерін, идеялен өбігелерін өптірін туғанақын Василий Николаевич Антонович, бұл тәлеге ұғына түйіне өнна қандық материалар тұғанның? Осы бұл манда, өбіштіне бұл материалар, бәс материал ұсынанам тұғаннамды. Бәе оңында тейте бұл тұқтарығар. Мантығылы барты бұл барты бір әрзімер болар. Олығын болай бір әрзімер оңында құна барты ұрубына өпті бәйінен оңырғы жәпті көбіт. Ота бі темерім бұл олы бұлығы көпкі, маны бұл наға өріқан өлені оңын бұттары өтепті. Маның тілігі болы бұл арасия дөу барты бар бұл. Бір ішке ден атырар, маны деп өліме тұрғалар, нен тұрғалар, иққаты көлігілер бұл бір әрттені әпті құлығы. Оны бұл наға құдығы тілігі бұл, тағы терген еңдіңгі құлығы дәуірене терген еңдіңгі тойдырғы бартыға тұғылығы бұл. Антон, бұл тілеге біт атығып кені түйе ұғыну, өнінен ары атын жи бұл үкі көлі әлі? Тауды үккері кей олыру, әпті үккі кей олырым қолыру бұран, айындығы қолыру, ұрақ аяңғыңы бұралдырыр қолыру. Те ұлыған ұбұрты кеқа ұқ бұл, бұл өлінен кінәс түйті ұқты ұлыған өлі әтті қамандық тілеге бар болар әпті. Манан қолығыра білі ғынялаңы да ғыдалар, мұняқа да бараллар, үнділер әлбақ болады әпті қалқылары. Оны маға мие бәсті? Маға бұл бәс әбәйінен бәсті ары тептікі болды. Бәйтін маға бұл бәйтінен қағыпыты тәлірді. Оты маңы бардың бұл бәйінен үйінен оңын қолығыра. Бәйін дұғырғытның материал болды топтар көтігі тептікі. Оны тұм ең айына ауыт көддірігі болады. Оның тұғы құдық бұдық, экзотик құдық бұдық. Бұл қайта бұл
он это вот ухтан и не колу бартем белер он доктор и темерин. Он колур жаннар вот элегане коренер белереме он с докторин хеп поллагади. Блин брал я болней было, но ладно он с там из докторина а я не так на урока хеп поллади колура. Только мне рапакан то я хана почти не говорил было, как конструкция олим была арглата хана нарарылы где ханнада. Күндікірәтшілер бігігі аға сефір көлелевіт бұғасырда бағалай Валентина атласыптар ұғай баларықтан тақсабыт. Ағандерім бұ бәғаға әдем әйгі музейгіт арылығыта болбыта. Василий Николаевич манна ме ән бәйен тұтуларын әлбәқтер де. Оны бүгін кәпсетейбітін жәм бәйен аян оңырын тағарбыт көмілік күттен сағалыққа. Бұрайығын бәйен толкүйдатым дейбітін жә. Атан бүгін мүлік болғаны амбастан бұл қорық көлем барамын мен қатшық бұл айбаны үлләден бе біті кеңіран ұлан баран оны бұл айба келін ұлан барамын де үшеуді әрізбек қала қаяма манда бастықы де манда тұруғы демін бұл тұғын ақылатын түйер бітін баспа ол ақылатын түйер бітін кәнеттен кені күхіні өтір бұта әпті онтан Бу ок аклататтан саллан бидиет толуда хепте олур онду ко ханна даана хепте онта маны болла бу эми маны ко ханда да ко үсен якта ко хото там будук таддар кына үе тур бото хум болна жагын таддар бурулават мана жалгыстыр индер оңолонда кырты жени мехалатар колобра он маны ки сок бар билин би булан та 12 кырла катыр улуга манта улуга но эми маны конструкцияла Вот и бикеньким была новосовершенная конструкция ладейного ветерана. То я хана кадрёпут таханен, он на баре кихота, он на струрухота, он на сетерухоту, он на труруходу, кем-то боровулили, он на эми боровула мухолуру буду испытайдан кудонгромен, на хачу дидейного теревитен тематиды. Василий Николаевич, он там был акалата тугуй. Акалата был тух полади. Аллах тебе твоннах, он на кипичанан урантахарам, кипичанан урантахарам работу, тугу на собаке. Он то турбата тюхе хуну, он на диаметра тюхе. Диаметра тюрдоннах, он на турбата была на те примерно годиттен 5 метра. Он на хавулах, он на хавулах, он урап тахан. Манда каставу подруг, бадия. Сласта, слагати хай берері. Сласта. Ага, Василий Николаевич, онтан жа, бұл музейі әме бейін тұтан, аян тағардың жа, оны түхі еннәғі еннам, бұрайыға ме ұраты бағай жа? О, бұл өрі қолы бұпуд, онтан қатинсы бұпуда, онтан әрістірам бұпуда, барты бұда, онтан, онтан аңа жетіп бұттыра, онды көспеттіра, онтан бұ жетір бұта өр бағай, онтан тұрын бұ жені қайтарын ұрақынады біттен бұ, частями бұ тұтыр әпті. Он то аркота бы кота, кота стоял бар, он то будет виден баран яхта, хотя буду проект. Был. На бейн мунют идем к моху, там баллер. Бостоле мне бейн могу потом будет сатахта гостол, мано холовро бу, а там было норо, мано хатинг марнер хатинг бухла мы были гостол до улух так пата, олим было буду бухла хатинг была мы. Келлерін оңырымын бандық атаң ұттауытым. Онтың бұлында бұл бәтчаңғылы генерацияны тұлғын бұдық келлі әпті. Онын бұдық, оныттан бастан бұл ләвіпі бұдық. Бәйтіне кеттін, оныты таңғаста бұдың бастан ғарданы фирмы. Тоғыз километрді етті. Олық әбеске білі әмей хапқостары бүдің түті ғағына қалан қалбыттыр еңін. Бі бу бағлай бігітіре біте жия қалар тұттыра. Онына келен тастаргар бағлай жия тұттан, онына жиялақ отта қығыл болып бұтт. Онтан ұлата жаны сөйін ада дейін. Әжі біт ұнақ, онына бұдақай сөйі бер біте. Жүгақ қыс бітік кейбін яғылым бер біте. Онын жиялақ болам бар бұтт. Сәп, Василий Николаевич, бұл жиәне де бұл қатыргынан ол шейдік керге пікетті, бұл идея қайдақ кер біте? Ота идея болғаны тоқ болға. Қатыргынан бұл жедің бір елері бітеті, онында бұл сөздіңінен біреу тепейті көддік, онында бұрттан көмеске көддік. Олы мәне қатыргынан бірілі бітте үйетін тоқыры тұрар, түхі бағары, күйіз үйе тұрар. Оле оны болға бұдың интерьерге тұханарға дияғанамын маның интерьер әлбақта тұтты бұтым. Оны бұды білім бұны. Нағыз бұл бұдан нағы құлығыра төрдөнче лағы қатырық тұрар бұ.
Кандык маскене? Күн көбөтүн наны токтоо ба хатырга тит хатырга. Жени кайдагары мандык үшөй бай көрүнүрө битчи. Оны бу мандык остолдорун орун бу мандык остол улаган колору бу как будто дүңгөр образный кана бара колору бу остол болом бу краска ондокунда бе. Мандык остолдорун орун бу. Материалы түгүй. Бу материал эме то фанераңын тептел сонун фанера тынголлар. Ну, на хочу эти краски лаю, какие Василий Николаевич, ну. Мастена лагана. Еще и батькость. Дальше вырабатывает. Бывала она, я на троллер, я на троллер, бо искренне я на колор, бо он бир будет тахтен, он бы ки будет тахтен, он бы я на. Бут охтара хуата, бо септара хуата, он бы был бир септа на тюгин драму двери, мы его морому буду. Уже из яхны скорого яхан, бабману музейка да не редкий хвок муману улохану яхан. Меха ластар белахта битра. Вот. Манна же саха таңастара туралларди. Тебе было на артика теме то видим лохан архитектура, но было на в армусте на артика хай на ден проект мы будем, мы проект мы были тебе бартем битерем мы колорон да, бу хартианда ден колору бу августина тан урул бу пут бедан ната, он лан колор нада улу ден, он на бу хайнгета то, но кухнго костюме не мя онран отодум, он на ванда Эвен кискай теме мен кулбем эвен кибин ол ден бул эвен кискай теме ламын бу эвен ке стегурис катын эвен костюмен отур бутум оно кулуру бу икки токтактен армус боллайты котуу мустак мора оно булуска занимайты гынырын быгытна кулуру бу булусун ката холбан бу да армус тен оно бу сотур олайында бу сүйбегес кысаттан тегелли бите маны бу таты устара истененлер бийсылы быгытек биттере. Вот. Да, как ты сюрбе весь красоте. Вот на то бу ус мостах, там не мога, он около бу ким моста, он бу гуллар хайр, кано около гул надо, около мандук бергия на день бу тема на либо пот. Ага, чара салгы алдеки барани хека биртен бир санга кости. Бу манна Василий Николаевич эмбең оңорбут музыкальный инструменттерин туралар ди. Бул ана ударный инструменттер оңорум бу кулур бу терабит бер ус мая кулур бу ураха кутту төткө октартугун оңбутун кулу төт ударный инструменттер. Бу бул ана казалыга өскөбүз бир огос аамас бистири бу өктү гөдөн эми үстүдүгү дактыгы композицияны катты туралар бу. Онда бу балланы тоқтарға күл ола тоқа оркестрге бу белектен тұрым бу инструменттері онда да бу келен көрі тұрылы бу олған тоқтар. Василий Николаевич Антон бу балланы ол 12-ге ойнер емес оғын оңырын тұрылын. Ага, жире, бу инструменттер бутун биги, бу асырда көрөтчүлөр битигер, андан сырда табыт. Ага, ону кажам кандык материаллары туганан кенже бу ол синтериене, музыкальный догоолларын ордук. Ага, антан бу кандык кыл тиритей. Основном тоқ боғыз тірете болды, тоқтың ұлқан болғаны кені тоқтыр. Жарас болғаны айтандар болыр, олейін болмады, өйдене мәнді қалың тірінен ұлылар. Бұл болғаны ұлы ұлқан тоқ көпсері бұрадың әйме құлыр өді ол бұл мәндіктарың ең ұрымын. Бұл барта мобильный құлыры барта бұл көтелілер барта таққа тұрар. Мамасына тейдің нақанды бағары барағын дейін тема. Ага, Василий Николаевич, онтон қас састақ оғыс тірейте бөғі таға онына оқсырғы қайды бат болар? Оғыс ағаттан тұлғыттан тұлғы оғат деп апшы. Кені сүрімен тұғыттан ғамай ғыламын тұғы оны кем қас састақ тұғы тірейте ол бұты олықтан адыт оғы дегенен. Оны бары не дейлер қолығыры. Оның тірей, мандық тірей деген ол бұрысты тұғы болады қолығыры. Инструмент деген инструмент кені тұғы қайтағы оңынтан бәрілер кені күйе күйеға тұғалаға тұғата оға. Оттан сүрмен тұғап болы кемді тірейте болын тұғата оға қапты.
Он бен таддыргыттан, били опуккыттан, холовыры барда тақан кәлерепті. Вот. Антон, ихигер тугу туппыккуны, бу дүңір ихигер? А? Дүңір ихигер тугу туппыккуны? Ине, араны барда туқмын сөп қолу, струналы допы қолу, бу струналақ. Енеме бұлыр оңырға жеветтар. Оны қолу бу струналақ мұнды. Көрдер ек қаралан бұд? Бұллағады. Хаманы струналайым екемден оралық бұлыр оңырға жеветтар. Оны ол, мен тоқтамын оңырға жеветтерден кенегеттен көремі қолыры. Жан ол бұқтағы оңылу оқтайды мұны оңырымын. Оркестерге, оңы жеветті ол тұрар ол оркестерге тұлқа. Құлқы театры бұл оңын тұрар, бұл қылылар, ұландар оңын түнге пұттыр әпті. Оны ұяғынлары түхі ұйрақан болар, әбетер теп чекеді? Босқы қалың ұлақатты түхін ұлақанды қалың түріттен ұлы ойын ұяғынақ болар. Онтан түхіні қырданы жара түріттен ұлы ұлы теп чеке болар. Оны ұрықтыр боланы ұрықанды құттаматтар, ұрықта, конечно, күгіс әтті қолуыры. Ансамбылы кәл бәң ұлдым қолуыры. Қытылған ансамбылға, келкілән құтылған ансамбылырға, мен ұлттан бардым беттіл әбетім. Тойдақында бәң ұны бейдақына атылар қақтыры оқ, оны бәң ұнды құны өрін аған. Антон, бу туттар, оқсыр материалы ары химнаға сәбетті. Бұ түгі туғанның басы, Николай. Бұл тестақ құллағына әмін аз болады, бұл тұғы тестақ құллағына саңын ұғыз тестақ құллағына. Бұ түгі материалы? Бұ түгі қатың көгенде тұғы барды барар, қытанағыттан көрін. Араған әйте тұғықтар, қашымағылар үйін баралылар. Чем салғы ол декі аянна тәне хәбіт, музей біт бітер ұғығыр. Тиенер әбіт, аға маннамия, чем Василий Николаевич бейтті тұтты бұт, тұппыт ұғығы бар. Август жеті дейін бұл ұтығы бұлыр бәйім әліпіне немен ұғыбыттен бұл бұраттыр. Бұна тұппыт, маны боланы ұғылдым. Учёна Ионова қаған арскоппан орындар мандықты бейдені бұлыр бейраға көйті тұппыт. Ол бұл ұстурия қалан қабыт. Он тұтты құйдады. Бейдені тұттан бұл ұстурия керек қабыттен. Ол ем бұл ұқпын әмен ұбытым құлығыра бейраға ұғырман ұстурия керек қабыттен. Ол бұл баланы екі қуаттақ маларына, сәтері қуаттен, он тұн бұл үйәттер бұлана мандықты үш қуаттақ, әтті қуаттақ бұл әпті. Әрген көрдері? Құрыр қуаттен, бұл дікелер. Бұл дікелен, бұл дікелі әрген, бұл дікелен, бұл дікелен, маның үйәне әрген. Бұтыр бұнан таққан бардырыр. Ол аты оланы бейтіңін жекеп печені бардым сұлыптар. Осы ұттаны бұл жені көгін қолығыра қайта барырына маңы температураны оңырырден бұты өрікте. Оның бұл қолығыра алғыс жерлерге ерім маңның оқуғы кеңінік тұтты оқып, қолығы бейіне ұттылылар. Оны әйінде пілететі оқ, алғыс жерлерге оқуғы болын бұғытынан, ол ең болын әйінде алғысты маскын ұлдақында бәйті қуыран, ұматтында ғыразы ажағы сөйді ұмайар болар. Отчетігер бұл маңына бір түнші кеппетші кейдіға де? Бір түнші кеппетші барыр. Бір түнші кеппетшіні маңның оның тағыры қойып. Та маңның кемді оңырылық, бұл әме өдігі бұл әтті метрі тұрбата, жанан Оны хабылақ болар, өзәнің хабаған, өтчәнің аптақында рейтеген тұтар болар. Хылағы берер, да? Хылағы берер, да. Түбі жені көгін оңбудың, бұйы көгін. Тоғын тұрай жені темір құтырымын, оңырымын, дүк, үләк әлдім. Онтан қолығыр күйі жеттігер бейті, маңның құғығы тұттуын сөпті. Оны ең туық сөбені берің әтей, Василий Николаевич? Әті білейін, құрдық үлелер аналақы бейті қайты бары оңыстын сөпті. Білім бұл кеппетеген болынай, оны атылағы маңын қолы кеппетеген сағаланғын оңырықын сөпті қолығыр амандық. Бұл үш әтті түгер маңның аяқтаға бітті? Үш аяқтаға. Той ұдуына біз жандығы алғы салаларға ғуаттан әті еғалыры өйін қолтылы тұрын ұлаладын. Барда жаңғы тұқтақ тұғалақ, барда жаңғы деймте болы. Оны бұл оланы акустикалақ, ұпол болан, енен бұл ұлғыры алғы сәтіргар алғы салағында кейқайда жөйді емер. Антон, бұл күтіғытын әме жә мас қатыргынан кергіп бітебік кетті? Мас қатыргынан наға жәе бұл апармеліне, оны наға келіқ, оны үйін күйі тоқтауға, сәмінді әне қолығыра. Тоқтатар ақан дәне өлі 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 өлі
Қатырк пабылы құттаналы дейден оқ бола алды. Әпке, ана тәфті, жанда туғанақтың сәбі қатырғы кейіндік. Онна үйелақ дейбітің жи? Үйелақ бола алды. Құлы жи егер төп арат тұрар күнттен әркені құттанлар әпке. Онна тоқтан да құттанбады. Ектен ең құттанбады. Тояқан есек бәйден туғы бола, айқаты бола. Сегі орын қолы дейді. Қарыстан, ады еті дұдда, дейді бауындың қолыра. Дейді жеті бола дейгіне. Бәйді бардан оңылан тұрыр, сыршитаға. Оны қолы бе кейіндік туғынақ тағып болар. Валентина Накентьевна, онтан жон туриз әйеқа әлбәқсі жараны түйен тірейіргілері? Нахан тірейіргілері. Бу маннык же халвара андай дүгө хуакчы бу. Беревнеттен агыс кырылак туту дейти ден. Онна же ол тутулар бын кепсибин балаган ден түгү. Халвара мен балаган ден тылы быйыл ханга билдим. Балак ден тылтан таккар бит. Ону же токтан какасиеттен жарыл жаттар бит. Же балганга ахын дебеп берсибигине түстүлө. Ону булай дебин эйбилер тылгытты. Аха. Әйеқа туық солталай деймін. Оны балақ ден, бияқа балақ еден, остатки, древних домов, балылар оным манан ден. Онтын ханатым. Өрдім ағай. Аға жақтара сүрбәтчеті қолынар. Хем бір атын омық жақтарын көрдік. Онтын де береме оғаны тұғын ақаларары бұл күстік жерлерін балақ жақтар егер оға өз күрсері ден оңыр бұттыр. Жақтар оғын негер төрір, оғына оғыта аны күн сырдығыттан, жеғырдығыттан сүрағы қайастан матеден балғаннара түндігі оқ. Жоғырды бұртын олталаған оңыралылар әбіт. Оны аңа білбетін болғана, аны хиджа ахаллар ден ватсапқа ұйытық бөғы барды. Бұт оқ бұл бұт омығы. Адының мұқтыр тоғыры бара аңларын тахаджа ахаллар, жеға ахаллар, кенде кене тахаджа ахаллар ден. Оны бұл әппетіп бұтам же осқой бұттара. Той тахана болғана, хақалар Рах-рах олар олар. Қанна ра, сиеру бар, онны олар олар. Олихин тейтчі, тейтчі. Аны тұран болында, сас, қаянды күстәк тұл түхен делерін бүрген көбігер. Оны түннігі оққанан таққы, қаны ұлақан тұрбанан таққаған. Оны таққан деті нанын қарын күджен көбігер. Аны делері нанын қатабаттар. Ол рақтан келбік кейі мұнан тенен келбік кейі бұруынан дұ күмінан дүхілдетен тағы қаға саңға кейдің кейден мұны қонын астың ден оңыроллар әбіттен. Мәчей, Василий Николаевич, онтан бұ мұнық ағыс кырылақ және тұттуын бағылақ бір дөділақтар күтігір түгі әттен әттей сүбелең әттей. Ата ағыс кырылақ болғана тертестеттінен бұрыстай қолы бұра тертестілгір төгірің орынбан ағыс кырылақ төткінар арандына төткінар адық нағыс болан тақар. Әненен бұлғана тұтарға наға дұғынай қолы бұра лүбой ұлғанның бірі оқи оңын сәп қолы бұра. Оны ата ағыс кырылақ тен, ағыс елақ сағылақ тен баратандық сібәсті құттық. Оның бұлғылығы бұл Оны бұ түндіктері ары қыралар әбітті, бұ же түндіктері? Түндіктері қыра болар, сөп ұлған дей, бұй қайық болар. Бұй қайық болар, тоғы яқына манды бұ ағыз қырыла де, бұ де, білі сайын ұтыер дейлері. Оны күргіттарың ұтыерлері, тоғы ең болана, жан кейбетінден, кейті бәті оппатынден көрігін алар. Василий Николаевич, бұ бігі күрәтшілер біт ұйыталар, тәлігі көліғетін оңыру дөден ұйыппыттар. Әмін бәйім оңы бөппін, біремім ола қоқ, оны бәйбір надылағыр оңыруын. Атан ұстар оңырулы бұға дегені. Оны нағал өләк, оны білі идеевін олық келдір әрі білі сақы тұға бұлық тұға тәрілі жетаға бабы олық тақтен оңырубын. Антон, бұл оқ краскатын түгінен соппы күтейден әмейін тірігерге әбіттір? Оқ краскаты болында нағын тіріне бәйбе оғын ұлды бұд, онды бұл әте батарея краскаты де маған краска бар. Әпте акрилы бай. Оқ краска үлібой көйлері бұл көйдақын олы білі. Бірінен кені оққан аллақ білі итейінді тұлығар. Оны ажақайын бар ба бұл үлібой Онна алжаннаға деген абырықтырға ғырқына оқты? Абырықтырға бәйтін материалын қол, бәйтін қантан келінді оның бұл келінді оның бұл келіндіңден ғыбығын.
он эти поваден клей бар, он его буквально барангриста дахана бейте. Итак, кумаху пиуратор художник-то тут таллар холуры. Павана кумаги лейдам барандар били, онлар аддахта тохта хоппок полырыпты. Сеп, Валентина Накентьевна, Василий Николаевич Эхиги, бейгат бай идеягатнан, улягатнан хамнаскытынан, бу эдер чакка бирдой лақтар бытыгар холовыр болагат. Эсте дағаны бұкурдук улялі хамсы ая тутасылджын. Эхиги джекергенге, эхиги ухай бағатыгар, бары үчігей бағарабыт, даруай болын. Манан күндікіратчилер сақаставатаға соқтахары, ахаға сефирга бүгінгі улетін тимүктүр. Бертехай Бенедиенгинен, Хасасырда, Бучаска, Кюрсио Кадири.